Ya, kita horas. Jadi, i do tutu di hamu bere nami, songon i nang pahompu nami. Di bagasan sadari on tutu hamu marbongot jabu. Sai anggiat ma tutu songon hata ni pandita nangkin i, sai sehat-sehat hamu mangian di jabu on, sai hutambana angka rejeki tu joloan ni ari on, tamba ni na adong. Jadi songon sian hami, sada do huboan ulos, ima tu berenami, ima apala na mamasuki jabu apala tingki on. Jadi tung so sada pe huboan hami, nang ris ma hamu dapotan ate. Jadi sian hami ma jumolo, mauliate do, mauliate ma di siala na tongtong pangalusi hita ganup ari. Na porlu dibege angka sada manang roha, manang boru di jabu ni on, manang boru, boi hami na pikir, amang boru. Dison amang boru, tadi amang boru. Tung pe holan anakmon na manjalo, na boi tarbaen hami basa sadari on. Sada ma silompa ubi, dua ma silompa gadong. Tung pe hula i niba padili naung pasahat hami, nang sude ma hamu dapotan ubi. Sada ma, jano kujon nari, lae padili. Na tutu masuki ho bagas manang jabu na marsahat na marton, sada ma jano kujon nari bere. Manang hata ni sintua ma dohononku. Bilang kau bujur mana bujur, bujur tapian. Batu dia memang alak kalengku, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Toh. Musik. Ya, ya.